you seen him? Have you? Yeah. Yes. Yes. You be careful. You make sure you hold someone's hand. Who's next door to you there? Okay, Can you hold I've their got you. hand? I've got Hold you. mummy's hand. I've got you. That's it. Don't want to get too scared. Not tonight. You want to go, babe? Okay. Paid â bod ofn. Paid â bod ofn. Okay. Helo lawr fyna. Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Efo'i gwallt gwyrdd. Ah. Ti yw hwnna, Scarlett? Ti'n edrych yn ffantastig. Dwedwch Scarlett ydw i. Efe enw ti yw Scarlett? Ydy. Na. Efe? Yeah. Yes. Scarlett, ti yn edrych yn ffantastig. Wnei di troi rownd i fi? Will you turn round for me so I can see all? Trowch rownd. Turn around, Trowch trowch rownd, rownd. Scarlett. Go on. A mummy. A Mummy, mummy and a you. Scarlett, troi rownd. Wow. Da iawn. Scarlett, pwy sy efo ti fyna yn y blaen? Pwy sy efo? Pwy yw hwn, Scarlett? Beth. Dweda Beth. A Scarlett. Helo. Shwmae? You look amazing. Da iawn. Ti'n edrych yn arbennig iawn. Wow. Have you scared anybody? Yes. Have you? Yes. You have? Yes. Oh, what's your scariest noise? Do the scariest. Oh, oh, that's a good one. Da iawn. What was that? What's that? Who made that noise? Very good. Any more? Can anybody do any ghosty noises? Oh, da iawn. Do you know, I think a lot of the ghosts out there would be afraid of you. Let's hear some witchy cackling noises. Ar ôl tri, un, dau, tri. That's very good. Rhywun yn arbennig iawn fan hyn. What about a big scare? So we'll have a big scary face and a big scary shout. Okay? Un, dau, tri. You certainly are scary. Da iawn. Rhoi ofn i fi. Oes unrhyw un â cwestiwn i fi? You've got a question. Beth oes cwestiwn? Ask away. Cwestiwn 'da ti. Ti eisiau gofyn pa mor hen ma nhw? Hi. Ti eisiau... Enw i, my name is Lleucu. Lleucu Griffiths. Lucy Griffiths. Hello. Hello. Pwy wyt ti? Who are you? Jay Murray. Speaker? Jay Murray. Jay Berry. Nice to meet you, Jay Berry. Ooh. Ooh. Any other question? Another question. Do you want to say pryd nes ti farw? Feda, pryd nes ti farw? Pryd nes ti farw? Pryd nes i marw? Yeah. Mae hwnna'n cwestiwn anodd iawn, ond 260 mlynedd yn ôl. Oh, waw. Mae hwnna'n amser hir yn dyw e, merched. 262 years ago. What are you? What am I? I am Lleucu Griffiths. What are you?